Hi guys, apna sob ke good morning etu janai di ase. Etia moi khan Chan Town Baptist Church laga women pastor takhan la ghor te etia moi khan rukhi kena ase. Tai la ghor sabi eman bhal ase. Ekdum sundur ase de ghor bi. Aru sabi women pastor laga ghor ase. Flower bi eman bhal bhal lagai kena ase. To yate pra moi khan less kuri kena etu bosti visit kuribo jabole ase. Etia moi khan bhat khabole ase de. Bhat bi eman bhal ase, etu sabji bi local murgi aru ki ki sob pakai kena ase. Etu hoile honey ase de. Kunba lobole mon ase koile tu tate jai kena Chanwat UK jai kena aru Chan Town te jai kena lobo pare koina moi apni khan ke bi etu janai di ase. Etu ase de Chanwat New. Etu ase church ase. Eman bhal ase Chanwat New. Church guest house, guest house. Eman bhal ase. Etu step te jabo. Etu yate utha laga ase. Aru etu church te jai ja laga ase. Wah, eman bhal ase. Weather bia ase. Tu bhal ke dikhibo para nai hoile bi. Ni? Sai lobi. Etu morung ase. Sai lobi de. Etia morung sabo, ang laga morung ase. Etu sai lobi de eman bhal para banai kena ase, ang laga morung ase. Sabi, eman sapha. Chanwat New Village Council Hall ase de etu. Council Hall ase, eman bhal banai kena ase etu. Ang laga hall ase koise. To etia dikhai dibo. Tu tiger ase, eman bhal ase de. Ghas para bona ase. Aji laga video eman te khotom kuri dibo, aru next video ke log kuribo de. Bye bye.